Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasi, runamasi, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Renata Flores nisqata, imarayku uj suscriptor mañamun kay takiy runata. Suscriptorpa sutin karisan J, payraykus qhawarikusun uj takiy kay takiy runajpata. Chantapis ñawripsaykichis kay tarini uj yachayta imaynachus kawsakun pay kay takiyniwan kay kawsaypi, chay tarini kay raphi es wikipedia.org nisqapi. Chanta astawan ñawpaqman ñawrisaq. Kunan apachiy munani uj hatun k'apiy makita, uj hatun napaykunata mosoq suscriptoresman, chantapis pichus chaskiyta apachimuwanku chaykunaman. Paykuna kashanku Kawai Grace, Nancy Rosario, Arturo Ayllón, Francisco Alejandro Martínez, Álvaro Jaque Non, Jaime Maldonado Torres, Julio César, Miguel Vargas, Joaquín Martínez, David F2. David F2 apachiman chaskita mana qhelqay atinichu, imaraykuchus pay wathiman qhelqarimunman chayri cosachá kanman. Kunan parlarisa Castilla Gallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a la cantante Renata Flores a petición de un suscriptor. El nombre del suscriptor es J, por él vamos a disfrutar una de sus canciones de Renata. También quiero enviar y darle, enviar un saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal y a aquellas personas que me han enviado un mensaje. Ellos son Kawaii, Grace, Nancy, Rosario, Arturo Ayllón, Francisco Alejandro Martínez, Álvaro Jaque, Non, Jaime Maldonado Torres, Julio César, Miguel Vargas, Joaquín Martínez y David F2. A David F2 no le he podido contestar el mensaje, no sé por qué, he intentado varias veces, no he podido, lo siento, no es porque no quiera, no sé qué pasa, pero espero que si ve este vídeo, pues se entere que el motivo por el cual no le he podido escribir. También voy a leerles una biografía de Renata para que ustedes se enteren quién es ella y según eso ya luego vamos a ir a ver el vídeo. Dice Renata Flores, cantante. Renata Flores, Huamanga, 20 de marzo del 2001. Es una rapera y cantante peruana de música andina, hip hop y pop y trap latino. Ganó popularidad en Latinoamérica por su versión de soul y afroperuana de The Way You Make Me Feel del estadounidense Michael Jackson, cantando en quechua ayacuchano, y que tuvo objetivo principal la revitalización del idioma andino. En el 2021 fue incluida en la lista de las 100 latinas más influentes del mundo de la revista Hola. Bueno, eso es un buen título, ¿no? Entre las 100. 2014-2021. El 2014 participó en el concurso Canto La Voz Kids y continuó publicando varias canciones trap originales en su idioma. Las composiciones suelen abordar los problemas que enfrentan las comunidades indígenas en Perú. En marzo del 2018, por celebrar el mes Día Internacional de la Mujer, lanzó su primer sencillo netamente en quechua titulado Kawa, Qhawasqanchis, Qhawasqanchis chay killata, Qhawasqanchis chay killata, mirando la misma luna. Bueno, grabado en el complejo arqueológico Wari, ubicado en la ciudad de Ayacucho. En septiembre del 2018 lanzó su canción Tijeras en la colaboración de Kaifex, la cual es una composición con y lírica feminista. Fue elegida entre las 10 mejores canciones del 2018 por la revista Playground. Ahora sí nos vamos a ir a ver, aquellas personas que quieran profundizar se van a Wikipedia, o sea, profundizar en la biografía, eso me refiero. Se van a Wikipedia y ponen Renata y ahí encuentran esta biografía. Ahora vamos a ir a ver el vídeo. Bueno, Renata Flores va a cantar trap en quechua, Tijeras, feat Kaifex. Trap es un subgénero del rap que inicia casi en los años 90 en Atlanta, Estados Unidos. Porque en esa época, como antes, igual que en los años 70, el rap empezó justamente en las calles y el trap lo mismo, empezó en las calles. Noqa nini llaqta masis, kay Renata Flores takenqa trap quechua tijeras nisqa khuchuna, ¿sí? Feat Caiphus, kay trap uj taki imaynatachus rap rikhurimorqa kay watas 70 nisuma, kay trap rikhurimun kay 90 nisqapi. Imaynatachus rap rikhurimun ñankunaspi nisuma, kikin kay trap rikhurimullarqataq kay Atlanta nisqapi, Estados Unidospi. Kunan qhawarikusun chayta ima nispachus takimunqanku chayman hina noqa t'ukusqayta nimusqaykichis qankunapis kikin qillqarimuychis t'ukusqaykichis noqa ñawrinaypaq, ¿eh? Gente, lo que he dicho, lo que ustedes sientan y entiendan con respecto a la canción, comenten en la caja de comentarios. Ahora sí, empecemos. Renata Flores, Feat Caiphus. Manan pipas kawanchu, manan imatapas. Atinichu ruwayta, rimayta munani. Aparispa ami, tukuy runa manan uyarikunchu. Rimasqayta hinaspa ni, niqaparisqani. Uyarinisqayki. Uyarinisqayki. Uf, guau. Un quechua muy dulce también. Es evidente que algunas palabras es diferente al que el quechua boliviano, pero se entiende perfectamente porque ahora mismo está subtitulado, ustedes lo pueden entender. Yo creo que ya está hablando sobre lo que les pasa a las mujeres, sobre los feminicidios, sobre los maltratos, sobre los raptos, sobre las violaciones, sobre todo está hablando en esta canción, porque ahí ya el título que han visto, ahí dice violencia y sin miedo, todo es relacionado. Ustedes cuando vean un vídeo siempre tienen que ir fijándose lo que va enseñando. Y eso es lo que entiendo, lo que quiere expresar Renata con esta canción. Ahí sale también diferentes tipos de mujeres. Me digo, ¿por qué diferentes tipos de mujeres? Por la vestimenta, diferentes culturas puede ser que van saliendo. Es como reivindicarse con esta canción que está contra todo lo que he mencionado y como siempre el sistema no hace nada, ¿no? Ya luego daré una opinión, como una solución que yo pudiera hacer para cortar esto, ¿no? Ahora vamos a seguir viendo, pero primero hablo en quechua. Qankuna llaqtamas qhawarisunkichis imaynatachus kay quechua ch'uwitapi parlarikamun kay runa masinchis rimarimun sumaqta. Chayman hina pay takimusqan nin kay imaynatachus warmis wañuchinku, violanku, maqanku, tukuy ima ruwanku, suwanku wawitasta, tukuy ima ruwanku. Chayman hina pay kay taki atiyniyuq kananpaq takirimusan tukuy uyarinankupaq. Imarayku kaypi nin ama manchikuychu nin, violencia ama maqanakunachu nin. Tukuy ima qankuna qhawarinaykichis tiyan imaynatachus kay videopi parlarimusan, rikuchimusan, chayman hina qankuna t'ukurinaykichis tiyan, chayman hina imatachus kay sunquykichis ukhupi, ukhuykichispi sientekunkichis, chayta rimamuychis, ¿sí? Sumaq kananpaq parlarimuychis, nisuma, rimamuychis, ama ch'inkaychischu, kunan uyarinallapuni. Tutapi k'askaypi hawani achkita hina tuyarini hati nisqanta manan pipas kawanchu manan imata pasatinichu ruwayta rimayta munani aparispami tukuy runa mana uyarinkuchu rimasqayta hinaspa nini aparisaqmi tukuy kallpay wan ima manan pipas kawanchu manan imatapas atinichu ruwayta rimayta munani aparispami tukuy runa manan uyarikunchu rimasqayta hinaspa nini aparisqami. Dice, no, la gente no escucha lo que grito, ¿no? Tal vez mi grito, ahí, ¿no? La gente lo que está hablando no escucha. La mayoría de la gente que reclama y protesta contra todas las violencias que sufren las mujeres no lo escuchan, el sistema mucho menos. Entonces ella pide unión, yo creo que con esta canción. No es que crea, eso es lo que entiendo. Aparte de eso, la música es una mezcla de violín, arpa y sonidos como del electro. Es por eso como si fuese una mezcla, pero y al mismo tiempo te llega y te hace erizar el cuerpo la canción. Eso es lo que siento, ¿no? Eso es lo que... Uf, es como un, no sé, es como una electricidad que te entra, porque estás escuchando una canción que te hace pensar muchas cosas. A mí al menos me hace pensar muchas cosas, no sé si a ustedes. Noqa nini llaqtamas kay takiynin tukuy imatachus qhaparini chayta ni pi ni kay runamasis uyariwankuchu ni. Imaraykuchus qhaparisqa ima chayanchu ni. Chayta noqapis nini imaraykuchus kay runamasinchis kay pichus yachayniyuq kanman mana uyarinkuchu. Imarayku ma uyarinkuchu, ma rikuy munankuchu imaynatachus warmis qhaparisanku, imaynatachus paykuna rimamusanku nanasqankumanta niman, imarayku nanaynin tiyan ukhunpi, nanay tiyan umanpi, tukuy imapi nanayniyuq warmi chayraykus qhaparikamusan, chayta niriman. Kunan qhawarina. Parita sumaqta takisas chaynatan uyarinqaku runakuna llakisqa awani aswan nanayta uyarunaku manan allinta ruwaspa ñuqanchik uyukunchik atiruwasqanita waytata rantispa. Uyari nisqayki. Uyari nisqayki. Manchakuychu rimayta. Manchakuychu rimayta. Manchakuychu rimayta. En quechua boliviano sería ama manchakuychu rimaymanta, ¿no? Algunas cositas solamente es diferente, pero se entiende perfectamente. El ritmo de las tijeras, que es esta versión que han utilizado, es pues un baile que utilizan las tijeras, un baile entre saltos. Es muy bonito, yo lo he visto la primera vez con la banda Ushpa, que también lo hemos traído, que está en el canal, que también canta en quechua. Es una banda peruana también. También hemos traído Alcohólica la Cristo con Luzmila Carpio, que también es similar. La canción se reivindica contra las mujeres, igual está aquí en el canal, lo pueden buscar. Hay muchas canciones en quechua también, que ahí está, de Caipi Rap también está aquí. Cantidad de canciones que hemos ido escuchando en quechua. Es muy importante resaltar nuestro idioma y resaltar nuestras danzas como lo que hacen en esta canción. Al mismo tiempo resalta el folclore, de una danza de su país, un idioma de su país, todo está resaltando y más que todo hablando con un tema que nos afecta casi a todos en general en este mundo, porque en todas partes pasa. No ganini llaqtamas kay imaynatachus tijeras nispa kay takiyta ninku, imarayku k'utukuna, ¿sí? Imarayku kay suyu Perupi tiyan uj tusuy danza de las tijeras nin. Noqa ujta qhawarqani kay takiy runas ushpha nisqa, ¿sí? Kay canalpi karisan. Chaypi rikhurarqani imaynatachus tusurin sumaqta phinkirispa tijeras makisninpi haqay lado makay sumaq tusunku, ancha k'achitu noqaman gustawan. Chayta rikuchimun kay Renata, chanta takiynin imaynatachus rikumun, chanta rimamusqan, ¿eh? Kay imaynachus kay rimaynin, rima simi nisuman, ¿eh? Chayta rikuchimusan tukuy runaman kay pacha enteroman, riqsinankupaq imaynachus llaqtan, imaynapichus tusurikunku chayta, chay cosa pacha. Chay noqa nini chantapis imaynatachus kay warmis llakiypi tiyachinku wakin runas ñak'ariypi chay tukuy imata rimamusan nisunman, ¿eh? Kunan qhawarinallapuni ima nispachus takinqa. Mírame, ahora soy más fuerte. Mírame, ya no tengo miedo. Ahora sí, tengo esperanza. Warmikuna puñusqa kasun. Khuyasqa kasun, warmisqa khuyasqa kasun. Eso, por ejemplo, ellos dicen vamos a ser unidas, khuyasqa. Khuyasqa en quechua boliviano es amor. Khuyayki, te amo, ¿no? Y tantas khuska kasunchis, como ellos, ¿no? Khuyayki, juntas vamos a ser. Juntas quiere decir en quechua boliviano tukuy tantakusunchis, ¿eh? Tinkunanchispa también. Hay muchas formas de decir, pero es muy bonito escuchar este tipo de canciones, más que todo en quechua, porque empatizamos así la forma de hablar de ellas, del quechua y de nosotros. No hay mucha diferencia, algunas cositas, ¿no? Pero a mí me gusta mucho, me gusta que hay personas, que hay artistas se reivindiquen con todo lo que está pasando, pues, contra las mujeres. Y lo que yo puedo decir para eliminar, ya siempre tienen, yo creo que ya me conocen, que hay que eliminar de raíz. Y yo creo que un niño no nace con maldad, ni una niña nace con maldad. Se va haciendo su carácter, sus ideas, todo con respecto a la vivencia que tiene, a la educación que recibe, al comportamiento de la madre, del padre, todo eso va haciendo, y más que todo, en todo ese proceso el pilar es la madre, porque siempre está la madre con los niños, más que el padre, porque el padre siempre está afuera, ya sea en el campo, ya sea en la ciudad, el padre siempre está más alejado de los niños que la madre, que es la madre es la que está más cerca de los niños haciendo la educación. Entonces, tenemos que empezar con la educación desde niños a dar valores, a, como siempre he dicho, a dar responsabilidades por igual. No es porque sea mujer tiene que tener responsabilidad solamente de la casa, tiene que también tener responsabilidades, otras responsabilidades que quizás en ese momento dicen, no, ella no tiene que hacer, y también el hombre. El hombre tiene que tener las mismas responsabilidades que la niña en la casa, igual. Aquí en este mundo no hay ninguna profesión que no se ha realizado tanto por hombre, por mujer, hasta en las minas, que anteriormente no dejaban trabajar a mujeres, ahora trabajan, que se llaman palliris. Dependiendo de la situación, la mujer se habitúa tanto el hombre. Entonces nosotros tenemos que iniciar desde abajo, desde la raíz, a cambiar eso. No tratemos de cambiar cuando estamos grandes, ni cuando ya vemos mucho sufrimiento, sino empecemos de abajo para cambiar todo eso. Eso es lo que puedo decir. Qankuna uyarisawankichis llaqtamun masis imaynatachus noqa rimamuni kay nini, kay imaynatachus warmis ñak'ariypi kawsanchis. Noqanchismanta mana hina kawsay kanan. Imarayku noqanchis warmi hina llank'anchis, mama hina, warmi hina llank'anchis wasinchis ukhupi. Wawasninchis uywanchis, wawasninchista yachachinchis, wayk'uyta, t'aqsayta, warmita, qharita kikin yachachinanchis tiyan. Ma warmillataqa nitaq qharillata, iskayninta yachachinanchis tiyan, respetuta nisunman, valoresta nisunman, imaynatachus kawsakunankupaq hatun kananpaq. Chantapis noqanchis kananchis tiyan ejemplo, yachachinanchis tiyan imaynachus kawsakuna sumaq kawsay. Imarayku si noqanchis ma yachachisunchu, hatun kaspa, ichapis maqanman warmin, ichapis wañuchinman, chayman hina carcelman yaykunqa. Chay kawsaytachu munanchis wawanchis? Mana, ni pi munanmanchu chay kawsayta wawanpaq. Chayta mana munaspa noqanchis yachachinanchis tiyan sumaqta. Sumaq yachachispa paykuna chay ñan chiqan sumaq purinqanku ñawpaqman, Chayta niyman, ama qhipakuychichu, ama kunan kay hatun kaspaña recién noqanchis maqanakusunchis, manaña hina, manaña. Imarayku uj runa mana sumaq valores kawsakun, wist'u sach'a hina wiñan, manaña ni chiqantapis k'aspiswan imaynatachus uj sach'ata churanchis chiqanyananpaq, manaña uj runa hinatachu atisunman chiqanyananta kawsayninta. Imarayku hatunña manaña atinchismanchu. Chayrayku huch'uymantapacha, huch'uymanta kaspa noqanchis mama hina chiqan purinanchis tiyan, ma wist'uyaspa. Noqanchis wist'uyanchis kikin wist'uyanqanku wawasninchis. Chayraykus qankuna sumajta t'ukurinaykichis tiyan. Kunan noqa nini allin llaki imarayku ichapis chay chhika warmis chay jina wawas tatas llakiriypi kawsakunku imarayku kay jina maqanakunku noqaman nanawan chay yachay qomusaykichis qankunapaj jap'ikunaykichispaj ichapis astawan qankuna t'ukurinkichis nimunkichisman kay kamalla kachun imatakitachus qhawarikuy munankichis mañamuychis noqa kay link Renata Florespata kananiman saqesqa qankuna rinaykichispaj suscribikamunaykichispaj qhelqarimunaykichispaj chaskita jina apachinaykichispaj tukuy redes socialesniykichisman chayman jina yanapasun paytapis chantá imatakitachus amawankichis mañamuychis ¿sí? Como siempre voy a dejar el link de Renata Flores para que ustedes vayan a suscribirse, a dar like, compartir y comentar y así vamos a seguir apoyando a los artistas. También no se olviden de pedir sus artistas preferidos para seguir apoyando. También no se olviden traer artistas nuevos. Aquí vamos a seguir viendo y aprendiendo de los artistas. Hay que seguir, porque si no apoyamos, ya saben ustedes con esto del COVID, la mayoría de los artistas ya no pueden trabajar porque no hay recepciones sociales, no hay eventos seguidos, es muy difícil, así es que es una forma de apoyarlos. Bueno, hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.